Neuhikayah keu ureuëng asoe neuraka, "Rabbana akhrijna minha, fa in udna fa inna zalimun." Wahai Tuhan, hai Po kamoe, wahai Tuhan kamoe, akhrijna minha, neupeuteubiet kamoe dari neuraka nyan. Nyan meuploh-ploh ribée thon hanya nyan ucapkan, "Neupeuteubiet, ya Allah, neupeuteubiet kamoe, neupeuteubiet kamoe." Sabé-sabé peuteubiet, hana pike pula ilakée teubiet sabé-sabé. "Fa in udna fa inna zalimun." Meunyoe kamoe ulang lom keusalahan jameun, nyoe kamoe zalem, han mungken meuulang lé keusalahan lagée jameun udeb lam donya. Tapi hana teubiet. Ha, karena neupeugah lé Allah, "Laisa bikharijin minha." Mandum lakée teubiet asoe neuraka dari neuraka, teutapi meunyoe ka tamong neuraka, hana teubiet. Ha. Oh, na teubiet ureuëng nyang na iman. Ha. Na teubiet watée ka habéh jatah siksaan. Nyang paleng ceupat teubiet, na geupeugah, na sidroe hamba nan Hannad. Haba geuceurita, na ceurita di si Hasan Basri, yaitu Hannad geuazeueb 1000 thon. Ya, 1000 thon lam neuraka. Sabé geumeuhôi bak Allah, geumeuhôi Allah, "Ya Hannan, ya Mannan." Nyan di lam neuraka. 1000 thon. Dudoe teubiet. Man sithon, siuroe deh, padit thon donya? 1000 thon donya kan? Nyo kan? Boh ka jeuet. Siuroe geuazeueb mantong ideh i neuraka. Boh cit tapike lé siat. Siuroe mantong. Tapi siuroe 1000 thon donya. Kira-kira siap tatheun? Siap? Hana kan? Hana takheun haba. Nyoe buet, ikheun lé buet, ikheun lé peurilaku, siap. Meunyoe lidah, han, siap, han. Tapi meunyoe sikap, siap. Ikheun lé buet tu. Lalu keudroe tu, oh, tapeubuet ibadat, oh, peubuet keubaikan, han tatem abéh peubuet keubaikan. Nyan tanda ka siap. Ha, ikheun lé buet siap, ikheun lé lidah, ha. Tapi nyang beutôi bahasa, bahasa sikap. Harôh itinyok di peurilaku tanyoe. Meunyoe ureuëng beutôi hana siap, pasti teumakot, brat teumakot lé phon. Lheueh nyan brat galak bak peubuet taat. Ha, brat. Jadi watée geulakée lé ureuëng nyan neupeuteubiet kamoe dari neuraka, kamoe nyoe zalem meunyoe kamoe ulang lagée akai sot jameun. Maka neujaweueb lé Allah, "Iem." Ha. "Ikhsa'u fiha." Diam. Inan, bék le that haba. "Wala tukallimun," jangan banyak bicara. Nyan ideh asoe neuraka. Watée nyan geupeugah le ju umum asoe neuraka lagée asée aju. Peugah keu asée meuranggong-ranggong, "Yata'awawna finnar." Iranggong-ranggong inan lagée asée lam neuraka. Bukan, nyoe cerita-cerita meunoe. Peue cerita keu gob, peue cerita keu droe teuh. Keu gob droe teuh. Tinggai tanyoe nyoe peue bagian tukang ranggong. Tukang ranggong udeh atau udeh lam syurga. Tanyoe ju siap atau han? Ci seumiké, siap lam neuraka. Bèk hana seumiké. Ladôm bunoe hai kupiké nyan, siap hana siap, pokok jih hana seumiké, hana urosan nyan. Nyan ka salah lagèe nyan. Nyang ka mubala meunyoe lagèe nyan. Sehingga neupeugah teuk lé Yahya bin Mu'az Ar-Razi rahimahullah. Peue neukheun lé Yahya bin Mu'az? "La nadri ayyul musibataini a'zam." Kita tidak tahu toh dua boh musibah nyang paleng rayeuk. Fautul janan am dukhulun niran. Luput syurga atau masuk neraka. Watèe bit tareunông, tanyoe dua boh masalah. Peurtama, hana tamong syeuruga. Nyang keudua, tamong nuraka. Toh piléh. Nyang paleng brat toh? Peue brat hana meurumpok syeuruga, peue brat tamong nuraka. Hana meurumpok syeuruga. Hana meurumpok syeuruga, tapi nuraka pih tan. I luwa keudroe wék-wék deh. Hana meurumpok syeuruga nyan. Ngon tamong nuraka. Hana syeuruga, wah. Ammal jannah fala sabra anha. Syeuruga, han ék tasaba, han tadapati. Meunyoe ka tatu'oh syeuruga, han ék tatheun, hana tamiliki syeuruga, han tatamong. Wa ammal jannah, fa amman nar, fala sabra 'alaiha. Meunyoe nuraka, han ék tatheun tatamong. Saboh hana musibah. Hai, saboh musibah. Hana tamong syeuruga, musibah. Hana seulamat dari neuraka, musibah cit. Pasti tanyoe nyang paleng yo ilée phon tamong nuraka kan? Nyan nyang paleng yo. Boh ka, meunyoe hana tamong nuraka, pasti lam syeuruga. Keujeuet meunyoe ureuëng tamong syeuruga, dua pue laba. Ureuëng tamong nuraka, dua pue rugoe. Meunyoe tamong syeuruga, seulamat dari nuraka, óh lheueh nyan nikmat syeuruga lom. Meunyoe nyang tamong lam nuraka, syeuruga di ka tan. Óh lheueh nyan, tamong lam nuraka. Kira-kira nyang toh tapiléh? Malam nyoe piléh ju. Hana seumangat sagai teuh yue seumiléh. Payah jok péng baru teuh piléh dah. Ya, piléh syeuruga deh. Peue ka jeuet jok péng uroe nyoe sijuta, neutem piléh nuraka? Teuh. Hai sijuta aju langsong cash. Son piléh? Nyan nuraka neupiléh ka? Rot tadi kalon péng. Pane na nuraka yue neupiléh. Nyoe hana bagi-bagi péng, toh neupiléh. Peue neupiléh syeuruga, peue neupiléh nuraka? Syeuruga kan? Nyan latée keudroe, hana keumaklum payah peugah, jaweueb keudroe latée. Jaweueb buet. Kan? Piléh syeuruga. Untuk seulamat dari neuraka, beutamong syeuruga, nyan na lhée boh syarat. Syarat seucara umum. Kan ka? Pajan tanyoe barô tatamong syeuruga, seulamat dari neuraka. Peurtama, tapeubuet taát dan beuneuteurimong lé Allah Taala. Nyang keudua, dosa nyang ka roh talakukan beuneupeuamphon lé Allah. Nyang keulhée, beuseulamat beuhusnul khatimah, seulamat iman. Lhée boh nyan, meunyoe nyan na, insya Allah seulamat. Taat, peubuet. Óh lheueh nyan, nyang keudua, dosa beuteurampuni, nyang keulhée beuhusnul khatimah. Teuga that taat su'ul khatimah gadôh makna. Hana makna. Atau na taat, teutapi han sép untuk bayeue dosa, tamong silam neuraka. Atau sép that taat, hana dosa, tapi su'ul khatimah. Awai gadôh iman ngon gadôh nyawöng. Kira-kira naseb tanyoe droe teuh setiap pribadi nyoe pakriban? Sebanyak apapun dosa, meunyoe Allah neupeuamphon, hana peue-peue. Neupeuamphon. Sebanyak apapun taat, meunyoe hana neuteurimong, juga hana makna. Dah jeuet tapaksa Allah na teurimong ibadat tanyoe, jeuet neuteurimong, jeuet hana. Bila peugah Allah, "Hék tabu ibadat droe teurimong, payah teurimong." Hana apa-apa, hana apa-apa Allah Taala. Hana peureulée sapeue pike, hana peureulée that ibadat tanyoe. Hana keupeuntengan sapeue Allah. Alangkah bahagia apabila taat nyang tanyoe peubuet neuteurimong lé Allah. Dosa-dosa tanyoe neupeuamphon lé Allah. Óh lheueh nyan Allah neupeuseulamat iman tanyoe. Nyoe lhée boh nyoe. Meunyoe neubi rahmat lé Allah keu geutanyoe, rahmat Allah keu geutanyoe lhée boh nyoe, sukses. Maka watée tapeubuet taat nyan beujeumeut tapeubuet taat, óh lheueh nyan tausahakan sesempurna mungkin, lheueh nyan taharab bak Allah beuneuteurimong. Bék meukaleuh teuh. Alah, sidroe ka kupeubuet, teurimong, teurimong, han, han, geukeudeh, sidroe ka kupeubuet, bék meunan. Han jeuet meunan. Teutapi, beudeuh-deuh neukalon lé Allah lam até tanyoe. Susah teuh apabila Allah hana teurimong ibadat tanyoe. Beuneukalon. Dan beuneukalon lam até tanyoe lé Allah sangat taharab beuneuteurimong taat tanyoe. Taakui taat tanyoe nyoe peunoh keukurangan. Hai that-that tanyoe peubuet ibadat. Kadang keu ngon lahé sagai ibadat teuh, até teuh keu saboh nyam cabeueng-cabeueng keudroe. Ma nyang kureueng-kureueng nyan payah tatadarong bak Allah. Ya Allah, segala kekurangan lôn akui, han item sempurna ibadat. Neuteurimong, ya Allah. Neupeusempurna nyang kureueng-kureueng nyan. Óh lheueh nyan dosa. Kiban cara beuamphon, pastikan tatobat. Berharap bak Allah supaya dosa-dosa dan kesalahan tanyoe terampuni. Nyang keulhèe, husnul khatimah, beuseulamat iman. Tatu'oh ukur, tatu'oh pastikan droe teuh na malhèe nyan. Soe keuneuk pasti bahwa ibadat taat nyang tapeubuet nyoe teurimong lé Allah? Soe teupeue? Hana teupeue cit. Meunyoe tapike-pike nyoe teurimong mandum, keudeh ka that. Peurtama ilèe na salah hana tateupeue, atau na keusalahan dosa-dosa nyang membatalkan atra nyan. Hana ikhlas teuh, atau ka reuloh ngon deungki. Meutingat teuh tai nyoe, tapike na keuh mantong. Padahai dudoe ideh ka abéh tutong. Tutong ngon deungki, reuloh ngon teukabu, reuloh ngon ria. Meunan cit dosa-dosa. Boh ka jeuet sika seb that taát. Peue jeuet tajamin droe teuh seulamat iman? Hana tajamin kan? Watée nyan kheueh itimoh kuatir, teumakot terhadap diri sendiri, pakri lôn, pakri. Watée timoh teumakot nyan, inanlah timoh seumangat untuk tadarok bak Allah. Ya Allah, neuteurimong taát lôn, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon desya lôn, ya Allah. Neupeuseulamat iman lôn, ya Allah. Lôn han sanggob buet droe lôn watée nyan. Kareuna urusan teurimong taát Allah. Urusan peuamphon desya juga Allah. Kan droe tapeuamphon desya droe teuh. Jeuet tapeuamphon keu droe teuh. Kupeuamphon keu droe ku aju. Jeuet. Hana geupeuamphon lé Allah, kupeuamphon keu droe ku. Pane jeuet. Allah nyang peuamphon, Allah nyang teurimong, juga su'ul khatimah ngon husnul khatimah, keuputusan Allah. Maka watée nyan keuh timoh teumakot, "Ya Allah, neuteurimong taát lôn, ya Allah. Kureueng that taát lôn. Le that keukurangan. Neupeuseumpurna, ya Allah, nyang kureueng. Desya lôn, ya Allah, neupeuamphon dan neupeuseulamat iman." Kareuna hana cara laén seulaén buet Allah, meugantung seumata-mata hanya bak Allah. Kira-kira tanyoe, hari-hari geutanyoe, na talakukan atra nyan di depan Allah. Dan neukalon até tanyoe lé Allah na brat teumakot keu hana teurimong taát. Na brat teumakot hana neupeuamphon desya. Na brat teumakot takot han seulamat iman. Peue na meurasa aman? Ha, kujaga teuk, takeuneuk-keuneuk maté kujaga beugöt. Oh, jaga kah ya. Nyang keu urusan tanyoe pih beujaga. Meuteungoh wen-wen pih kadang-kadang harôh tameuratéb. Teuwen-wen, meudeh ka takheun ayat kursi meuratéb nyoe kon. Teungoh wen-wen pulaeng keudroe dan seumeuseueup keudroe teungoh wen-wen. Hana roh tabaca ayat kursi pih. Kon nyan roh kadang-kadang. Ulôn nyoe teungoh ngon sukreuk mawöt. Hanya buet Allah. Watée lagée nyan ka keuh uroe nyoe aju payah meulakée bak Allah ni. Dan nyang paleng brat lom dari lhée boh nyan, teuh nyang paleng brat. Su'ul khatimah, yaitu teucabut makrifah sigohlom teuseuet nyawa, teucabut iman sigohlom teuseuet nyawa. Kareuna untuk seulama-lama jih lam neuraka. Ureuëng nyang paleng treb bunoe lam neuraka yaitu hanat padé 1000 thon. Hai kali siuroe, siuroe 1000 thon donya kan? Ha, watée geudeungoe lé Hasan Basri bahwa hanat nyang paleng teurakhir teubiet neuraka, dudoe kheun lé Hasan Basri, "Mudah-mudahan hanat nyan lôn." Meugeukheun lé sahabat-sahabat Hasan Basri, "Hai Hasan Basri, kiban meudoá droen beu hanat nyan, nyan droeneuh, kareuna na teubiet." Hai geupike meunyoe hana teubiet, untuk seulama-lamanya lam neuraka. Ci bayangkan droe-droe. Teubiet lam donya hana iman, hana akhé, azeub lam neuraka untuk seulama-lamanya. Soe keuneuk teuet? Oh, tapeugah hana ujong, hana ujong. Peue sabab? Watée maté hana lé iman. Na bahaya? Hana bahaya udeb gasien inoe lam donya, hana bahaya udeb susah inoe lam donya, deuk hana. Menderita udeb lam donya cit sementara sagai. Sumber penderitaan yang paling nomor satu, hana iman watée maté. Maka nyan nyang peureulée tadaruk tamoe bak Allah. Ya Allah, neupeuseulamat iman lôn. Geuyue ureuëng-ureuëng saleh, para sufi, ureuëng para aulia Allah. Sai geuingat keu teubiet iman, nyan pansan geumoe. Hai adak meunyoe maté lam dosa, keu geuazeueb pih, na teubiet wah, na akhé. Theun memang hak ék, teutapi bak na ujong, na akhé. Oh treb, tapi na ujong. Tapi meunyoe teubiet iman, hana ujong. Berarti lhée peukara nyoe hal nyang terpenting. Meunyoe ka teulanjur berdosa, hana cara selain daripada neupeuamphon lé Allah. Meunyoe hana neupeuamphon, cukup bahaya. Taat keupeue le taat, meunyoe hana neuteurimong, lagée taat. Hana makbul. Oh makbul taat, neupeuamphon dosa, até ujong ka su'ul khatimah. Azeueb memang azeueb dosa, karena dosa. Hai, hana geuazeueb ka geupeuamphon. Tapi su'ul khatimah menjadi kekal lam neraka. Azeueb karena hana iman untuk selama-lama jih. Lhée boh hal nyoe bagi ureuëng nyang beriman adalah nyang terpenting dalam kehidupan dunia. Keu ureuëng nyang beriman na neuraka, na syurga. Cuman meunyoe hana tayakini neuraka dan syurga, maka nyoe hana menjadi penting. Neuteurimong taat lé Allah, neupeuamphon dosa maksiat oleh Allah, óh lheueh nyan husnul khatimah. Maka nyan nyang peureulée beu tareunungi. Di saat sidroe-droe teuh, di saat teungoh-teungoh malam, nyang beutôi-beutôi menjadi rasa dalam jiwa, kon seukeudar ingatan lam utak atawa ateueh rhueng até, teutapi menjadi ilmu, ilmu rasa. Teurasa atra nyan lam jiwa, sehingga menimbulkan teumakot, menimbulkan seumangat, dan menimbulkan teunaga geutanyoe siap untuk berkorban untuk demi atra nyan mandum. Bagaimana taat sampai beuneuteurimong seubanyak-banyak jih? Nyang keudua, pakiban supaya dosa nyan beuneupeuamphon lé Allah. Nyang keulhée, beuseulamat iman. Nyoe nyang leubeh peunteng apabila tasadari dan tainsafi. Gadôh laén, nyang laén-laén nyang leubeh peunteng. Artinya nyang laén hana that lé tapeupeunteng, teutapi nyoe nyang paleng inti peunteng apabila na timoh khauf dan raja. Hai deungon le taingat-ingat nyan, le tareunungi atra nyan, timohlah khauf dan raja. Apabila khauf dan raja, rasa teumakot dan harapan ka kuat, maka akan gampang geutanyoe tapeubuet keubaikan dan taat.